Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Saññojanañceva saññojanasaṃyuttañca dhammaṃ paṭicca saññojano ceva saññojanasaṃyutto ca dhammo uppajjato hetupaccaye. Kāmarāgasaññojanaṃ paṭicca diṭṭhisaññojanaṃ avijjāsaññojanaṃ. Saññojanañceva saññojanasaṃyuttañca dhammaṃ paṭicca saññojanasaṃyutto ceva no ca saññojano dhammo uppajjato hetupaccaye. Saññojane paṭicca saṃyuttakā khandhe. Saññojanañca saññojanasaṃyuttañca dhammaṃ paṭicca saññojane ceva saññojanasaṃyutto ca saññojanasaṃyutto ceva no ca saññojano ca dhammā uppajjanto hetupaccaye. Kāmarāgasaññojanaṃ paṭicca diṭṭhisaññojanaṃ avijjāsaññojanaṃ saṃyuttakā ca khandhe. Saññojanasaṃyuttañceva no ca saññojanaṃ dhammaṃ paṭicca saññojanasaṃyutto ceva no ca saññojano dhammo uppajjato hetupaccaye. Saññojanasaṃyuttañceva no ca saññojanaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhe va dve khandhe va. Saññojanasaṃyuttañceva no ca saññojanaṃ dhammaṃ paṭicca saññojano ceva saññojanasaṃyutto ca dhammo uppajjato hetupaccaye. Saññojanasaṃyutte ceva no ca saññojane khandhe paṭicca saññojane. Saññojanasaṃyuttañceva no ca saññojanaṃ dhammaṃ paṭicca saññojano ceva saññojanasaṃyutto ca. Saññojanasaṃyutto ceva no ca saññojano ca dhammā uppajjanto hetupaccaye. Saññojanasaṃyuttañceva no ca saññojanaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhe saññojane ca va dve khandhe va. Saññojanañceva saññojanasaṃyuttañca saññojanasaṃyuttañceva no ca saññojanañca dhammaṃ paṭicca saññojano ceva saññojanasaṃyutto ca dhammo uppajjato hetupaccaye. Kāmarāgasaññojanañca saṃyuttake ca khandhe paṭicca diṭṭhisaññojanaṃ avijjāsaññojanaṃ. Saññojanañceva saññojanasaṃyuttañca saññojanasaṃyuttañceva no ca saññojanañca dhammaṃ paṭicca saññojanasaṃyutto ceva no ca saññojano dhammo uppajjato hetupaccaye. Saññojanasaṃyuttañceva no ca saññojanaṃ ekaṃ khandhañca saññojane ca paṭicca tayo khandhe va dve khandhe ca va. Saññojanañceva saññojanasaṃyuttañca saññojanasaṃyuttañceva no ca saññojanañca dhammaṃ paṭicca saññojano ceva saññojanasaṃyutto ca saññojanasaṃyutto ceva no ca saññojano ca dhammā uppajjanto hetupaccaye. Saññojanasaṃyuttañceva no ca saññojanaṃ ekaṃ khandhañca kāmarāgasaññojanañca paṭicca tayo khandhe diṭṭhisaññojanaṃ avijjāsaññojanaṃ va dve khandhe ca va. Hitāyena vā brāhmaṇena vā devatāyena vā gāmena vā harena vā bhāvikatena vā anulomaṃ. Saññojanaṃ ceva saññojanasaṃyuttañca dhammaṃ paṭicca saññojano ceva saññojanasaṃyutto ca dhammo uppajjato hetupaccaye. Vicikicchāsaññojanaṃ paṭicca vicikicchāsaññojanaṃ saññojanasaṃyuttaṃ ceva no ca saññojanaṃ dhammaṃ paṭicca saññojano ceva saññojanasaṃyutto ca dhammo uppajjato na hetupaccaye. Vicikicchāsaṅkate khandhe paṭicca vicikicchāsaṅkhataṃ mohaṃ. Saññojanaṃ ceva saññojanasaṃyuttañca saññojanasaṃyuttaṃ ceva no ca saññojanañca dhammaṃ paṭicca saññojano ceva saññojanasaṃyutto ca dhammo uppajjato na hetupaccaye. Vicikicchāsaññojanañca saṃyuttake ca khandhe paṭicca vicikicchāsaññojanaṃ na hitāyetana na devatāyetana na parichetena vā na pacchāchetena vā na sevanena vā na kammetana na vipākena vā na vippayuttena vā. Saññojano ceva saññojanasaṃyutto ca dhammo saññojanassa ceva saññojanasaṃyuttassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Kammarāgasaññojano diṭṭhisaññojanassa vicikicchāsaññojanassa hetupaccayena paccayo. Saññojano ceva saññojanasaṃyutto ca dhammo saññojanasaṃyuttassa ceva no ca saññojanassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Saññojane ceva saññojanasaṃyutte ca hetusaṃyuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Saññojano ceva saññojanasaṃyutto ca dhammo saññojanassa ceva saññojanasaṃyuttassa ca saññojanasaṃyuttassa ceva no ca saññojanassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Kammarāgasaññojano diṭṭhisaññojanassa vicikicchāsaññojanassa saṃyuttakānañca khandhānaṃ hetupaccayena paccayo. Saññojano ceva saññojanasaṃyutto ca dhammo saññojanassa ceva saññojanasaṃyuttassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Saññojane ārabbha saññojane uppajjanto saññojane ārabbha saññojanasaṃyutte ceva no ca saññojane khandhe uppajjanto saññojane ārabbha saññojane ca saññojanasaṃyuttake ca khandhe uppajjanto saññojanasaṃyutto ceva no ca saññojano dhammo saññojanasaṃyuttassa ceva no ca saññojanassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Saññojanasaṃyutte ceva no ca saññojane khandhe ārabbha saññojanasaṃyutte ceva no ca saññojane khandhe uppajjanto saññojanasaṃyutto ceva no ca saññojano dhammo saññojanassa ceva saññojanasaṃyuttassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Saññojanasaṃyutte ceva no ca saññojane khandhe ārabbha saññojane uppajjanto saññojanasaṃyutto ceva no ca saññojano dhammo saññojanassa ceva saññojanasaṃyuttassa ca saññojanasaṃyuttassa ceva no ca saññojanassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Saññojanasaṃyutte ceva no ca saññojane khandhe ārabbha saññojane ca saññojanasaṃyuttake ca khandhe uppajjanto Saññācano ca evaṃ saññācanasampayutto ca saññācanasampayutto ca vaṇṇo ca saññācano ca dhammasaññācanassa ca evaṃ saññācanasampayuttassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Taṇhā saññācano ca evaṃ saññācanasampayutto ca dhammo saññācanassa ca evaṃ saññācanasampayuttassa ca dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipatā taṇhā saññācanasampayutto ca vaṇṇo ca saññācano dhammo saññācanasampayuttassa ca vaṇṇo ca saññācanassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipatā saccetādhipatā taṇhā saññācano ca evaṃ saññācanasampayutto ca saññācanasampayutto ca vaṇṇo ca saññācano ca dhammasaññācanassa ca evaṃ saññācanasampayuttassa ca dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipatā taṇhā saññācano ca evaṃ saññācanasampayutto ca dhammo saññācanassa ca evaṃ saññācanasampayuttassa ca dhammassa anantarapaccayena paccayo. Nava samanantarapaccayena paccayo. Nava saccetapaccayena paccayo. Nava aññamaññapaccayena paccayo. Nava nissayapaccayena paccayo. Nava upanissayapaccayena paccayo. Nava sevanapaccayena paccayo. Nava saññācanasampayutto ca vaṇṇo ca saññācano dhammo saññācanasampayuttassa ca vaṇṇo ca saññācanassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Taṇhā āhārapaccayena paccayo. Taṇhā indriyapaccayena paccayo. Taṇhā jhānapaccayena paccayo. Taṇhā maggapaccayena paccayo. Nava sampayuttapaccayena paccayo. Nava atthipaccayena paccayo. Nava natthipaccayena paccayo. Nava vigatapaccayena paccayo. Nava vigatapaccayena paccayo. Nava hetāya taṇhā. Ārammaṇe nava, adhipatāya nava, anantare nava, samanantare nava, saccete nava, aññamaññe nava, nissaye nava, upanissaye nava, sevane nava. Kamme taṇhā, āhāre taṇhā, indriye taṇhā, jhāne taṇhā, magge nava, sampayutte nava, atthiyā nava, natthiyā nava, vigate nava, vigate nava. Anulomā saññācano ca evaṃ saññācanasampayutto ca dhammo saññācanassa ca evaṃ saññācanasampayuttassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Saccetapaccayena paccayo. Upanissayapaccayena paccayo. Na hetāya nava, nārammaṇe nava, na vigate nava. Hetāpaccayā nārammaṇe taṇhā, pana samanantare taṇhā, na upanissaye taṇhā, na paurejete taṇhā, pana magge taṇhā, na sampayutte taṇhā, na vippayutte taṇhā, na natthiye taṇhā, na vigate taṇhā. Na hetāpaccayā ārammaṇe nava, adhipatāya nava, pana vigate nava. Saññācanasaññācanasampayuttadukkaṃ niṭṭhitaṃ. Saññācanavippayuttaṃ saññācaniyaṃ dhammampati ca saññācanavippayuttaṃ saññācaniyo dhammo uppajjatha hetāpaccayā. Saññācanavippayuttaṃ saññācaniyaṃ ekaṃ khandhampati ca dvayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ pa dve khandhe pavattā saññāgahane pa. Saññācanavippayuttaṃ saññāsaññācaniyaṃ dhammampati ca saññācanavippayuttaṃ saññācaniyo dhammo uppajjatha hetāpaccayā. Saññācanavippayuttaṃ asaññācaniyaṃ ekaṃ khandhampati ca dvayo khandhā pa dve khandhe pa. Saññojanavippayuttasaññojane yaṃ dhammaṃ pā saññojanavippayuttasaññojane yaṃ dukkhaṃ niṭṭhitaṃ, saññojanakocchakaṃ niṭṭhitaṃ. Khandhā dhammā paṭicca khandho dhammo uppajjato hetupaccaye. Chaḷabhedapparāmasaṅkhāya khandhā paṭicca abhiccekāya khandhā, abhiccekāya khandhā paṭicca chaḷabhedapparāmasaṅkhāya khandhā. Idaṃ saccābhinivesaṅkhāya khandhā paṭicca abhiccekāya khandhā, abhiccekāya khandhā paṭicca idaṃ saccābhinivesaṅkhāya khandhā. Khandhā dhammā paṭicca anukkhandho dhammo uppajjato hetupaccaye. Khandhe paṭicca sampayuttakā khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Khandhā dhammā paṭicca khandho ca anukkhandho ca dhammā uppajjanto hetupaccaye. Chaḷabhedapparāmasaṅkhāya khandhā paṭicca abhiccekāya khandhā, sampayuttakā ca khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Anukkhandhā dhammā paṭicca anukkhandho dhammo uppajjato hetupaccaye. Anukkhandhaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca dvayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Paṭhavīkhandhe pā paṭhasatthaṭṭhāne pā khandhe paṭicca vatthū, vatthū paṭicca khandhe ekaṃ mahābhūtaṃ pā. Anukkhandhā dhammā paṭicca khandho dhammo uppajjato hetupaccaye. Anukkhandhe khandhe paṭicca khandhā. Anukkhandhā dhammā paṭicca khandho ca anukkhandho ca dhammā uppajjanto hetupaccaye. Anukkhandhaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca dvayo khandhā, khandhā ca cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Paṭhavīkhandhe pā khandhañca anukkhandhañca dhammā paṭicca khandho dhammo uppajjato hetupaccaye. Chaḷabhedapparāmasaṅkhāya khandhañca sampayuttake ca khandhe paṭicca abhiccekāya khandhā. Khandhañca anukkhandhañca dhammā paṭicca anukkhandho dhammo uppajjato hetupaccaye. Anukkhandhaṃ ekaṃ khandhañca khandhe ca paṭicca dvayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ pā. Paṭhavīkhandhe ca pā khandhe ca sampayuttake khandhe ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Khandhañca anukkhandhañca dhammā paṭicca khandho ca anukkhandho ca dhammā uppajjanto hetupaccaye. Anukkhandhaṃ ekaṃ khandhañca chaḷabhedapparāmasaṅkhāya khandhañca paṭicca dvayo khandhā abhiccekāya khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ pā. Paṭhavīkhandhe ca pā ārammaṇapaccaye pā vigatapaccaye hetavo yena vā ārammaṇena vā adhipatā yena vā vipāke ekaṃ āhārena vā pā vigatena vā anulomaṃ. Anukkhandhā dhammā paṭicca anukkhandho dhammo uppajjato hetupaccaye. Ahetukaṃ anukkhandhaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca dvayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Paṭhavīkhandhe pā ahetukapaṭisandhikkhaṇe pā vicikicchāsaṅkhate uddhaccasaṅkhate khandhe paṭicca vicikicchāsaṅkhāto uddhaccasaṅkhāto moho. Khandhā dhammā paṭicca anukkhandho dhammo uppajjato anārammaṇapaccaye. Khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Anukkhandhā dhammā paṭicca anukkhandho dhammo uppajjato anārammaṇapaccaye. Anukkhandhe khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Paṭisandhikkhaṇe pā khandhañca anukkhandhañca dhammā paṭicca anukkhandho dhammo uppajjato anārammaṇapaccaye. Khandhe ca sampayuttake ca khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Na adhipatapaccaye vā na anantarapaccaye taṇhā, na samanantarapaccaye taṇhā, na aññamaññapaccaye taṇhā, na upanissayapaccaye taṇhā. Khandhā dhammavatī ca khandhā dhammūpapajjatā na paricchedaṃ paccaye arūpe. Idaṃ saccaṃ abhinivesā kāyakhandhā paṭicca abhijjhe kāyakhandhā abhijjhe kāyakhandhā paṭicca. Idaṃ saccaṃ abhinivesā kāyakhandhā na pañcacetena vā na sīvanena vā na kammetana na vipākena vā na āhāre ekaṃ na indriye ekaṃ na jhāne ekaṃ na magge ekaṃ na sampayuttetana na vippayuttena vā na natthiyetana na vigatetana na hitāya ekaṃ na āramaṇetana na adhipateyena vā na anantaretana na sabbanantaretana na aññamaññetana na upanissayyetana na paricchedena vā na pañcacetena vā na sīvanena vā na kammetana na vipākena vā na āhāre ekaṃ na indriye ekaṃ na jhāne ekaṃ na magge ekaṃ na sampayuttetana na vippayuttena vā na natthiyetana na vigatetana hitāpaccayena āramaṇetana na adhipateyena vā na hitāpaccayāramaṇe ekaṃ vā anantare ekaṃ vā vigate ekaṃ. Khandhaṃ dhammaṃ khandhā dhammūpapajjatā hitāpaccayetanā. Na khandhaṃ dhammaṃ paccaye na khandhā dhammūpapajjatā hitāpaccaye. Na khandhaṃ ekaṃ khandhaṃ paccaye tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ paṭhavīkhandhe vā paṭhamasandhikkhaṇe vā khandhe paccaye vatthu vatthuṃ paccaye khandhe ekaṃ mahābhūtaṃ vā vatthuṃ paccaye na khandhā khandhe. Khandhaṃ dhammaṃ paccaye khandhā dhammūpapajjatā hitāpaccaye. Na khandhe khandhe paccaye khandhā vatthuṃ paccaye khandhā. Na khandhaṃ dhammaṃ paccaye khandhā ca na khandhā ca dhammā paccantā hitāpaccaye. Na khandhaṃ ekaṃ khandhaṃ paccaye tayo khandhā khandhā ca cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ paṭhavīkhandhe vā vatthuṃ paccaye khandhā sampayuttakā ca khandhe. Khandhañca na khandhañca dhammaṃ paccaye khandhā dhammūpapajjatā hitāpaccaye. Chaḷabhittaparāmāsaṃ kāyakhandhañca sampayuttake ca khandhe paccaye abhijjhe kāyakhandhā. Chaḷabhittaparāmāsaṃ kāyakhandhañca vatthuñca paccaye abhijjhe kāyakhandhā. Khandhañca na khandhañca dhammaṃ paccaye khandhā dhammūpapajjatā hitāpaccaye. Na khandhaṃ ekaṃ khandhañca khandhe ca paccaye tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ paṭhavīkhandhe vā khandhe ca vatthuñca paccaye na khandhā khandhe. Khandhañca na khandhañca dhammaṃ paccaye khandhā ca na khandhā ca dhammā paccantā hitāpaccaye. Na khandhaṃ ekaṃ khandhañca chaḷabhittaparāmāsaṃ kāyakhandhañca paccaye tayo khandhā abhijjhe kāyakhandhā ca cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ paṭhavīkhandhe vā. Chaḷabhittaparāmāsaṃ kāyakhandhañca vatthuñca paccaye abhijjhe kāyakhandhā ca sampayuttakā ca khandhe. Hitāyena vā āramaṇena vā adhipateyena vā vā vigatena vā anulomaṃ. Na khandhaṃ dhammaṃ paccaye na khandhā dhammūpapajjatā na hitāpaccaye. Ahitākaṃ na khandhaṃ ekaṃ khandhaṃ paccaye tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ paṭhavīkhandhe vā paṭisandhikkhaṇe vā. Cakkhāyatanaṃ paccaye cakkhuviññāṇaṃ vā kāyāyatanaṃ paccaye kāyaviññāṇaṃ vātaṃ paccaya hetavāno khandhakaṇḍe vicikicchāsaṅkhitte uddhaccasaṅkhitte khandhe ca vatthuñca paccaye vicikicchāsaṅkhitaṃ uddhaccasaṅkhitamohaṃ. Na hetavye ekaṃ na ārammaṇe dvāni na dvippaccayena vā. Hetavapaccaye ārammaṇe dvāni na dvippaccayena vā panovighate dvāni. Na hetavapaccaye ārammaṇe ekaṃ panovighate ekaṃ. Khandhadhammo khandhassa dhammassa hetavapaccaye paccayo. Khandhahetusaṃyuttakānaṃ khandhānaṃ hetavapaccaye paccayo. Khandhadhammo no khandhassa dhammassa hetavapaccaye paccayo. Khandhahetusaṃyuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetavapaccaye paccayo. Khandhadhammo khandhassa ca no khandhassa ca dhammassa hetavapaccaye paccayo. Khandhahetusaṃyuttakānaṃ khandhānaṃ khandhānañca cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetavapaccaye paccayo. No khandhadhammo no khandhassa dhammassa hetavapaccaye paccayo. No khandhahetusaṃyuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetavapaccaye paccayo. Paṭisandhikkhaṇe vā. No khandhadhammo khandhassa dhammassa hetavapaccaye paccayo. No khandhahetusaṃyuttakānaṃ khandhānaṃ hetavapaccaye paccayo. No khandhadhammo khandhassa ca no khandhassa ca dhammassa hetavapaccaye paccayo. No khandhahetusaṃyuttakānaṃ khandhānaṃ khandhānañca cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetavapaccaye paccayo. Khandhā ca no khandhā ca dhammā khandhassa dhammassa hetavapaccaye paccayo. Khandhā ca no khandhā ca hetusaṃyuttakānaṃ khandhānaṃ hetavapaccaye paccayo. Khandhā ca no khandhā ca dhammā no khandhassa dhammassa hetavapaccaye paccayo. Khandhā ca no khandhā ca hetusaṃyuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetavapaccaye paccayo. Khandhā ca no khandhā ca dhammā khandhassa ca no khandhassa ca dhammassa hetavapaccaye paccayo. Khandhā ca no khandhā ca hetusaṃyuttakānaṃ khandhānaṃ khandhānañca cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetavapaccaye paccayo. Khandhadhammo khandhassa dhammassa ārammaṇapaccaye paccayo. Khandhe ārabbha khandhā uppajjanti. Khandhe ārabbha no khandhā khandhe uppajjanti. Khandhe ārabbha khandhā ca saṃyuttakā ca khandhā uppajjanti. No khandhadhammo no khandhassa dhammassa ārammaṇapaccaye paccayo. Tānaṃ tatvā sāraṃ vā upasathakaṃ katvā taṃ paccavekkhati. Pubbe saciṇṇānubhāsene vā ariyamagge vuṭṭhahitvā maggaṃ paccavekkhanti. Phalaṃ paccavekkhanti, nibbānaṃ paccavekkhanti. Nibbānaṃ katarabhūsa vā tānassa maggassa phalassa vā jāneyya ārammaṇapaccaye paccayo. Ariyeno khandhe bhinne kilese pavekkhambhite kilese paccavekkhanti. Pubbe cakkhaṃ pavatthaṃ no khandhe khandhe nijjhātaṃ vā domanassaṃ uppajjati. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passati, dibbāya sotadāteyya saddaṃ suṇāti. Cittapariyāyatane no khandhā cittassa magge sacittaṃ jānāti. Ākāsānañcāyatanaṃ viññāṇañcāyatanassa vā, ākiñcaññāyatanaṃ nevasaññānāsaññāyatanassa vā, rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa vā, phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa vā, no khandhā khandhe dvividhā ñāṇassa cittapariyāyatanassa. Pubbe nevesanussatā ñāṇaṃ ca yathākammupākañāṇaṃ ca nigataṃ ca ñāṇassa vojjane yadārammaṇapaccayena paccayo. No khandho dhammo khandhā ca dhammā ca ārammaṇapaccayena paccayo. Tiṇṇaṃ tatvā cālaṃ va upasathakaṃ katvā taṃ assati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Pubbe ca ciṇṇānubhāsene paccagghaṃ va vutthaṃ no khandhe khandhe assati, tabbhinnanteti. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, va domanassaṃ uppajjati. No khandho dhammo khandhā ca ca no khandhassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Tiṇṇaṃ tatvā cālaṃ va upasathakaṃ katvā taṃ assati, tabbhinnanteti. Taṃ ārabbha khandhā ca sampayuttakā ca khandhe uppajjanti. Pubbe ca ciṇṇānubhāsene paccagghaṃ va vutthaṃ no khandhe khandhe assati, tabbhinnanteti. Taṃ ārabbha khandhā ca sampayuttakā ca khandhe uppajjanti. Khandhā ca no khandhā ca dhammā khandhassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Taṇhā. Khandho dhammo khandhā ca dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Taṇhā. No khandho dhammo no khandhā ca dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipatā ca cettādhipatā. Ārammaṇādhipatā tiṇṇaṃ va cālaṃ va upasathakaṃ va pubbe va jhāne va āraññe magge va phalaṃ va nibbānaṃ va. Nibbānaṃ gotrabhussavo tiṇṇassa maggassa phalassa adhipatipaccayena paccayo. Cakkhuṃ va vutthaṃ no khandhe khandhe ghataṃ katvā assati, tabbhinnanteti. Taṃ ghataṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Ca cettādhipatā no khandhādhipatā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānādhipatipaccayena paccayo. No khandho dhammo khandhā ca dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipatā ca cettādhipatā. Ārammaṇādhipatā tiṇṇaṃ va cālaṃ va upasathakaṃ va pubbe ca ciṇṇānubhāsene paccagghaṃ va vutthaṃ no khandhe khandhe ghataṃ katvā assati, tabbhinnanteti. Taṃ ghataṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Ca cettādhipatā no khandhādhipatā khandhānaṃ adhipatipaccayena paccayo. No khandho dhammo khandhā ca ca no khandhassa ca dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipatā ca cettādhipatā. Ārammaṇādhipatā tiṇṇaṃ va no khandhe khandhe ghataṃ katvā assati, tabbhinnanteti. Taṃ ghataṃ katvā khandhā ca sampayuttakā ca khandhe uppajjanti. Ca cettādhipatā no khandhādhipatā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ khandhānañca cittasamuṭṭhānānañca rūpānādhipatipaccayena paccayo. Khandhā ca no khandhā ca dhammā khandhassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipatā taṇhā. Khandho dhammo khandhā ca dhammassa anantarapaccayena paccayo. Paramā paramā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Khandho dhammo no khandhā ca dhammassa anantarapaccayena paccayo. Paramā paramā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ no khandhānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Khandhā vuṭṭhānassa anantarapaccayena paccayo. Khandho dhammo khandhā ca ca no khandhassa ca dhammassa anantarapaccayena paccayo. Paramā paramā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ khandhānaṃ sampayuttakānañca khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. No gandho dhammo no gandho ca dhammo cānantarabbho ciṇṇapaccayo tanā. Gandho cānugandho ca dhammā gandho ca dhammo cānantarabbho ciṇṇapaccayo tanā. Gandho dhammo gandho ca dhammo ca samanantarabbho ciṇṇapaccayo nava. Ca cittabbho ciṇṇapaccayo nava. Aññamaññabho ciṇṇapaccayo nava. Nissayabho ciṇṇapaccayo nava. Gandho dhammo gandho ca dhammo ca upanissayabbho ciṇṇapaccayo. Ārammaṇūpanissayo anantarūpanissayo pakatūpanissayo pakatūpanissayo. Gandhaṃ gandhānaṃ upanissayabbho ciṇṇapaccayo tanā. No gandho dhammo no gandho ca dhammo ca upanissayabbho ciṇṇapaccayo. Ārammaṇūpanissayo anantarūpanissayo pakatūpanissayo pakatūpanissayo. Saddaṃ upanissayya tiṇṇaṃ titvā pāmiṇaṃ cabbitā tiṭṭhaṃ gaṇhatvā calaṃ pā. Senāsanaṃ upanissayya tiṇṇaṃ titvā pāsaṅgaṃ pindatvā saddhe pā senāsanaṃ saddheyya pā phalasamāpattā ye upanissayabbho ciṇṇapaccayo. No gandho dhammo gandho ca dhammo ca upanissayabbho ciṇṇapaccayo. Ārammaṇūpanissayo anantarūpanissayo pakatūpanissayo pakatūpanissayo. Saddaṃ upanissayya tiṭṭhaṃ gaṇhatvā calaṃ pā senāsanaṃ upanissayya pāṇaṃ haratvā pāsaṅgaṃ pindatvā saddhe pā senāsanaṃ ekassa pā patthanāya upanissayabbho ciṇṇapaccayo. No gandho dhammo gandho ca cānugandho ca dhammo ca upanissayabbho ciṇṇapaccayo. Ārammaṇūpanissayo anantarūpanissayo pakatūpanissayo pakatūpanissayo. Saddaṃ upanissayya miṇṇaṃ cabbitā tiṭṭhaṃ gaṇhatvā calaṃ pā senāsanaṃ upanissayya pāṇaṃ haratvā pāsaṅgaṃ pindatvā saddhe pā senāsanaṃ gandhānaṃ saṃyuttakānañca gandhānaṃ upanissayabbho ciṇṇapaccayo. Gandho cānugandho ca dhammā gandho ca dhammo ca upanissayabbho ciṇṇapaccayo. Ārammaṇūpanissayo anantarūpanissayo pakatūpanissayo pakatūpanissayo tanā. No gandho dhammo no gandho ca dhammo ca paricchedabbho ciṇṇapaccayo. Ārammaṇaparicchedaṃ vatthuparicchedaṃ ārammaṇaparicchedaṃ cakkhuṃpavaṭṭhaṃ aniccatā pā domanassaṃ uppajjatā. Dīpena cakkhunā rūpaṃ passatā. Dīpeyya sattā desaeyya saddaṃ suṇatā. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa pā phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa pā vatthuparicchedaṃ cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa pā kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa pā vatthuno gandhānaṃ gandhānaṃ paricchedabbho ciṇṇapaccayo. No gandho dhammo gandho ca dhammo ca paricchedabbho ciṇṇapaccayo. Ārammaṇaparicchedaṃ vatthuparicchedaṃ ārammaṇaparicchedaṃ cakkhuṃ pā vaṭṭhaṃ acchādetvā abhinandetvā taṃ ārabbhare kho uppajjatā diṭṭhi uppajjatā domanassaṃ uppajjatā. Vatthuparicchedaṃ vatthugandhānaṃ paricchedabbho ciṇṇapaccayo. No gandho dhammo gandho ca cānugandho ca dhammo ca paricchedabbho ciṇṇapaccayo. Ārammaṇaparicchedaṃ vatthuparicchedaṃ Ārammaṇaṃ paricchettaṃ cakkaṃ pavattaṃ asateto abhinandetvā taṃ ārabbha khandhā ca saṃyuttakā ca khandhe uppajjanto. Vatthuṃ paricchettaṃ vatthuṃ khandhānaṃ saṃyuttakānañca khandhānaṃ paricchedapaccayena paccayo. Paccayena paccayo to na, āsevanapaccayena paccayo na vā. Na khandhadhammo na khandhassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Sā cetanena khaṇikā, sā cetano khandhā cetanasaṃyuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Patassandhukkhā neva. Na khaṇikā na khandhā cetanavipākānaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Na khandhadhammo khandhassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Na khandhā cetanasaṃyuttakānaṃ khandhānaṃ kammapaccayena paccayo. Na khandhadhammo khandhassa ca na khandhassa ca dhammassa kammapaccayena paccayo. Na khandhā cetanasaṃyuttakānaṃ khandhānaṃ khandhānañca cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Na khandhadhammo na khandhassa dhammassa vipākapaccayena paccayo ekaṃ, āhārapaccayena paccayo to na, indriyapaccayena paccayo to na, jhānapaccayena paccayo to na, maggapaccayena paccayo na vā, saṃyottapaccayena paccayo na vā. Khandhadhammo na khandhassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Sacetaṃ pacchācetaṃ. Na khandhadhammo na khandhassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Sacetaṃ paricchetaṃ pacchācetaṃ. Na khandhadhammo khandhassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Paricchetaṃ vatthuṃ khandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Na khandhadhammo khandhassa ca na khandhassa ca dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Paricchetaṃ vatthuṃ khandhānaṃ saṃyuttakānañca khandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Khandhā ca na khandhā ca dhammā na khandhassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Sacetaṃ pacchācetaṃ. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. ขอ ကောင်းသော ကျမ်းပွၼ်း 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 ရအောင် Sādhu, sādhu, sādhu. ขอ ကောင်းသော ကျမ်းပွၼ်း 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 ရအောင် Sādhu, sādhu, sādhu. ขอ ကောင်းသော ကျမ်းပွၼ်း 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 ရအောင် Sādhu, sādhu, sādhu ရအောင်။